Donmarlitum kadokave aphanta kardom dei ho. Neli penang arjidinglo videos kaselamde, mate lam arjan kevanve. Athe abangke neli apor kadure pen ajoklo hedi. Mane neli hem le kedo ta kali, neli sai keklem adim si dokok, amatsi hadak abang videos kaselamji aphan asor avedetlo. Amatsi neli lam arjan atum aphan regularly abangke van thekthedetlo non alom abangke. Sitame pini abangke ako apor keme longthusi nanglitum aphan isi ethe theni alam chethan chimum nang pulo. Lasi ako pini abangke lam arjan vanthulo. Lasi aphrangsi abangke nanglitum aphan neli isi a video clips mate isi alam arjan so hedi nanglitum aphan nangpaklangji. Laso aphi le lam arjan aphuthak abangke chethan damnang. মন্তব্য দিলে, মাথা এনেকে টেমা ছুটি যায় নহয় কেলা। এই মাইকী চালা তোক মই ওচৰত পালে কেলা, মাক্কা ইণ্ডিয়া, মই চিধাকে কৈ দিছোঁ। আৰু ছেকেণ্ড টাইম আৰু এনেকে আল বাল যদি এনেকে যদি ভিডিঅ' ভাইৰেল কৰি থাকা বড়োৰ ওপৰত, মই চিধাকে কৈছোঁ, মই কোকৰাঝাৰৰ পৰা কৈছোঁ দেই, মই কোকৰাঝাৰৰ পৰা, আমি ভিডিঅ'বিলাক চাই থাকোঁ কিন্তু, বুজি পাইছা না? কোন বাল কাৰ্বি, এইবিলাক আমি কিন্তু নামানিম কিন্তু চাবি, এনেকে যদি আল্টু পাল্টু কৰি থাকিলে। Bye bye. Tangte donmarli, nanglitum kadokave ta lam arjan mate lam arjan so abangke nanglitum kadokave ta langlonglo, lasi nanglitum buji tahaipo mate chinipo. Kopisi kipu ma lapen komat atum aphansi kether ma mate lasonlo dei, kether ahisap lo he. Lasi alangli ke inut Boro amonit, Boro pulo tangte nangtum ta kadokave ta chinilo, lake isi Assam along isi akhei so itum ason thakthak. Lasi alangli kipu abangke lapu henlo, la itum Boro atum aphan, netum alam arjan haihui, akehingno alam arjan haihui, nangpachethang pita varet pulo tangte alangli si itum aphan nangsaippo, lasonlo he. Lasi laso aphuthak neli ethe theni kaningje dam kangtung abangke lahenlo. Sita halaso amonit aphan abe kedun pu ta kali, lapen anpar abangke halaso amonit kaningje alam ta ahoklo pu alam kali. Sitame la ilitum angbong hedi kachethan kachimumji aphansi neli abangke labangso alam arjan so pensi kepangcheng aphan ni ha. Athe abangke non apor ilitum langdam pulo tangte ilitum Karbi angbong hedi penang an la content creator pu kachekrong atum dopiklo. Social media influencer atum hedi. Jasemet la Facebook achatai along, la Facebook page kangpu atum dopiklo. Latum, non alom abangke Facebook page kangpu tame joipik. Aphrang ahut abangke halaso ahut ke a page si khuli nangji, a page si ingpuvek nangji. Dak pensi nangli tangka kopine longji. Sita non ahut abangke Facebook atum ta halabangso a platform abang ako pejoi muchotlo monit atum aphan. Athe abangke la amethang atum a profile pen amatsi page anat converted pulo tangte ladak pensi tangka income ingnongpo. Laso kematha pen ajok penang an atum abangke itum Karbi atum ta tangka sika isi bak longdunji mene pu kematha atum dopiklo. Laso pen ajok labangso Facebook page hedi kaselam atum dopik. Profile to page ke convert atum hedi dopik. Laso amat non abangke Facebook page atum ke-en ka-use abang dopiklo. Lasi penang an atum abangke followers kechohang, star kehang, chonpro chonjamlo. Sita non apor langdam pulo tangte, isi langdam pulo tangte social media along, Facebook page along punon, YouTube along punon, Instagram along punon, Facebook page, sorry, social media achatai along pen itum jongsi earning nangji, itum tangka maha long nangji pulo tangte, ilitum ladak abangke kopilo ma content che-upload nangji. Content paklangdun thek nangji. Rat atum aphan kopi ma ili kethek ason an rat atum aphan paklangdun thek nangji. Ladak adim henlo ilitum Karbi arat atum abangke kechak dai adim abangke. Sita non ahut abangke anuttin tame content abangke create rapetlo. Content abang create bomlo. Sitame hala ka, a content amokha abang hedi monit atum aning kedok lapen ke monit atum langmeme a content abang aphai jumpik an. Laso ajoine si hala pamo pen aboro amonit ta hedi isi abangke aning chepathi at athe adim abangke ladak adim henlo. Ilitum anuttin abangke matha ta hedi, itum aphan nangsi nang-ether, itum aphansi nang-edom pu. Sita isi abangke langdam pulo tangte itum Karbi angbong ta inut banghini atum abangke akechokche do. Akechokche adim konatlo pulo tangte ilitum bang a videos chongthudunpo. Ha konane pen ke, ha komatne abangke Instagram along pen dunpo, komatne abangke la Facebook hiyan a reels along pen download dunpo, inghu dunpo. Anke ilitum kaprek si edit po, anke methang Karbi alun jokdun chokpo. Anke a-ot dodo aveve, ahula kekan mang a-ot donon avenon, address kachingdang a-ot donon avenon, Karbi lone Karbi kalang lone seta hula alun abangke Karbi alun jokdun chokpo, amethang Facebook page along che-upload det titi. Amethang a Facebook along che-upload po, anke dak pensi alangtum abangke tangka kamai titi. Lasi laso abangke isi ke akejoi ke a-method lo hedi, tangka kepavangji aphan ke akejoi ke a-method lo. Seta isi pen langdamlo pulo tangte, Ilitum abangke la tangka ajoinesi emethang akhei aphan ta itum abangke ano no pajunolo. Lapen ethe abangke tangka ajoinesi hula bang akhei aphan ta isi abangke anong pajunolo. Lasi isi alam pudam kangtung abangke lahenlo, ilitum kadokave ta content upload tangpo, itum a-Facebook page jongsi do, itum a-YouTube channel jongsi do, itum Instagram jongsi do pulo tangte. Sitame original content pu do mati di, original content. Emethang pen kaselamvek, ingho pensi pabarvek alam, ibang pensi iri ekeng pensi kanvek dunvek alam pulo tangte, lahai hui alam alongsi itum methang a-Facebook page along, mate itum methang kacheselam a-platform along adi itum chepost nangpo, che-upload nangpo. Bang Instagram along inghu dam amat komane arloso ape ri cheplok rang tangho, pajok rai tangho, paklang pa-er pe-ar tangho, ha kopi ne pami pakuk pakak apot, halahai apot download dunpo, anke hadak kopine editing a-apps pen edit dunpo, hadaksi Karbi alun jok dun chokpo, lapensi views chepavangji, lapensi followers chepaklamji pu ajat abangke itum labangso asai abangke keklem pon ingtonkok asonte mesenji. Non abangke lason kalidet, ake-ong atum atum abangke labang a-video chonghu dunpo, anke ladak dunthap dun chokpo, lapensi penang an atum abangke tangka kachepa-generate-i amethang Facebook page along. Ake-ongdung abangke, non along abangke, kosonlo a-face similarity do mati di, familiar do mati. Chinglit pakoi pakai Karbi ta, Karbi pen Boro ta chinglit jot, lapen ke Karbi pen Dimasa akhei atum ta chinglit jot, lasonsi Langlu tangho, Mising tangho, pipi akhei lone do, itum Assam along abangke tribal akhei atum dopik. Lasi tribal akhei atum pen chinglit pajot pajat arji atum aphan an abangke ake-ongdung atum abangke halahai atum a-video si inghu dunpo, anke halatum a-video si inghu dunpo, ladak abang Karbi alun mita thap chokpo, anke post dunpo. Assamese alun miyong thap chokpo, post dunpo. Lason ajat penang an atum keklem dopik. Lasi lason abangke hingno. Isi langram pulo tangte. Athe lapensi ilitum methang akhei a-reputation, anong jume punon, anong jume punon, anong jume non, anong juno non hedi. Ilitum methang akhei anong athang abangke dak pensi juno-i dunpo. Jongsi hula bang akhei ma bang akhei atum a-dress kachingthang bang a-ot-i, hula itum alun kejok dun abang itum alun pulo tangte dak pensi itum akhei tame anong juno dunpo, alun pen dak pensi down dundetpo alam abangke. Lason. Lasi lason abang itum klemkledet nangji alam abangke. Athe abangke khei pulo tangte isi abangke ingthirset ahormu, lapen la abangke itum pirthe along kedodun isi angthek pina. Itum akhei jongsi chechinine, itum akhei jongsi avedet pulo tangte, lake pirthe along itum kedodun angthek masi avelo lake. Penang atum abangke lason, hala arlosomar atum ekdom ke-en sexy hoilo pulo tangte halaso video download dunpo, anke Karbi alun thap chokpo, anke la Karbi pimar atum aphan malo anke anong kejoji. Lason ajat dopik. Lasi lason ajat abangke itum klem nangne. Lasi bang chomatha theklor ahok reality kopima, labangsi itum abangke klemdun nangji, post dun nangji ta lasi post dun nangji di. Lasi itum latum aphan adi recognize pememe ako, chini pememe ako, ahok kali ma kalang ma ingsai pememe ako abangke itum pudun tap ta nangne, itum post pidun tap ta nangne, itum munthi chot nangji alam abangke, content creator kachekrong atum abangke. Athe ladak social media platform along abangke ladak ke itum Karbi Anglong det amonit det dak kedo kali. Lake pirthe dak amonit atumsi dak kedo. Lasi lahai abang itum buji chet nangji alam abangke. Chini nangji alam abang. Aron atang mokha abang itum kroi do pulo tangte, itum ta matha nangne, arji keding, mo arji keding abangke nangli tame income dunpo alam abangke. Lasi itum kadokave ta chini dam nangji. Lasi lahenlo don atum pini alam arjan abangke dei. Chetongthu nang apor kaprek, dome thakme, kardom and kurvangthu.